beth da ni fan hyn? Wel, dwi wedi bod yn hwsmona rhain ar bwrpas, felly ydy e'n chwilota? Wel, ydy, achos na'i gyd nes i wei gadael lle iddynt ymledu ar ben ei hun. Trychwch, maen nhw'n gywir fel mefus mawr arferol, ond maen nhw'n fychan. Trychwch arno nhw. Yn fwy addas am de parti mewn tŷ doliau. A beth nes i dar rhain wei creu cocktail, a creu jelly mefus gyda eigar, ac yna hongian y mefus ynddo fel bod yn debyg i cocktail champagne. Hollol a fradlon ac hyfryd. Beth arall ych chi'n neud yr rhain? Yn wir, dim byd. Swch chi'n cael neud jam yn nhw, erbyn y gyfraith, neu bydd heddlu'r jam yn galw heibo. Y bydd gorau i'w wneud yw jyst ishte a bita nhw, achos maen nhw mor hyfryd. Na gyd sydd chi'n neud, da rhain, na gyd sydd eisiau gwybod. Mefus gwyllt, blasus, cewch ar ei ôl nhw.